Saan manen nga nakalasat iti duwa nga lalaki, iti maysa nga balay pagagasan. Kalpasan nga dinungparda iti maysa nga kararamid nga arko iti Barangay Flora, iti ili a Santo Domingo, iti nagluganan da nga motorsiklo. Basar timbaskag nga investigasyon iti kaming iti kapulisan iti nasao nga ili. Agarop alas 9:15 iti rabii, anapasamak umuna nga aldaw iti bulan ti Agosto. Dagiti biktima ket na bigbig itinagan nga Edmar Tabuno i Pajos, 29 iti tawen na, nasawaan nga agindeg iti barangay Lagati, ken ti kalubon na ani Antonio Tabarangaw i Tabag, 21 ti tawen na, nasawaan nga agnaid iti barangay Pangpangdan iti nadakamat metla nga ili. Ito boundary ti Barangay Flora ken Barangay Kabaritan. So bale dati nakamotor nagkasakay dinong parda dati marker nga raramiden ti Barangay Flora. So dati napigsa nga impact na ngamin natumba dati marker, so nga grabe ti nasagrap dati iti duwa nga biktima. Iti pinagtultuloy nga investigasyon iti kaming iti PNP Santo Domingo. Nagiinom dagiti biktima kadwada iti kakatrabakwanda. Aditan nga napanda intulod ni Tabuno, ni Tabarangaw, iti pagtainganda. Ket di agdamada nga daldalya sa atin, iti agpalaod nga direksyon, ket iti nga dinungpardan iti nasao nga arko. Sekunde ti sekunde ti imbaga dati kadwada nga dati nang ipabulod ti motor, ta binulod na lang kami dati motor, dati nagimbaga dati motor, naginom da, sabay da nga binulod kita dati driver ni Edmar Tabuno, mapanay tulod dati ni Antonio Tabarangaw diti Barangay Pampangdan. Lepas da idi nga naginom. Itimet balaag ni Police Inspector Honesto Lasso Jr. kadagiti motorista ket iti kanayon nga panagannad tapno maliklikan iti madi nga pasama kang ronaan natatta panagtutudo nga panawen. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.